Todo comenzó en un momento de debilidad. Era una noche fría y solitaria, una de esas noches en las que el silencio pesa y la soledad cala los huesos. Mi novio había estado distante últimamente, atrapado en sus propios problemas, mientras yo me ahogaba en la necesidad de sentirme amada. No justifico lo que hice, pero en ese momento, mi corazón anhelaba una chispa, un calor que no encontraba en casa. La tentación apareció en la forma de alguien que sabía exactamente cómo hacerme sentir especial. Todo fue tan rápido, tan irreal. No pensé en las consecuencias. Solo pensé en mí y en el vacío que quería llenar, aunque fuera por un instante. La culpa me envolvió tan pronto como terminó. Me quedé mirando el techo, sintiéndome pequeña, sucia, como si mi piel cargara el peso de mi traición. Pensé en mi novio, en cómo me había amado durante años. ¿Cómo pude fallarle así? Pero la culpa no me detuvo de volver a buscar a mi amante. Era un ciclo vicioso de pasión y remordimiento. Cada encuentro me hacía sentir viva, pero cada despedida me hundía más en la vergüenza. Comencé a mentir, a esconder mensajes, a inventar excusas. Me convertí en alguien que no reconocía. Pasaron semanas antes de que notara los cambios en mi cuerpo. Al principio, lo ignoré. No quería enfrentar la realidad. Pero la verdad era inevitable. Una prueba de embarazo confirmó mis peores temores. 2 líneas rosas, claras como el día. Mi corazón se detuvo. ¿Cómo podía estar embarazada? ¿De quién era el bebé? 1 millón de preguntas cruzaron mi mente, pero una respuesta era evidente: mi mundo se estaba desmoronando. No podía decirle a mi novio. No podía decirle a nadie. Me sentía sola, atrapada en mi propia red de mentiras. La ansiedad se apoderó de mí. No podía dormir, apenas podía comer. Me miraba al espejo tocándome el vientre, sintiendo la vida que crecía dentro de mí y al mismo tiempo odiándome por ello. Cada latido me recordaba mi traición. Tenía miedo, estaba aterrada. Pensé en contarle a mi amante, pero la idea me parecía absurda. Él no era alguien con quien pudiera construir un futuro. Solo era una sombra pasajera, una emoción momentánea que ahora traía consigo consecuencias eternas. Finalmente, reuní el valor para enfrentar la verdad. Busqué a mi amante y le confesé lo que ocurría. Su rostro se desfiguró en una mezcla de shock y negación. Me preguntó si estaba segura de que era suyo. Sus palabras me apuñalaron. Lo miré con lágrimas en los ojos, sin poder responder. La duda estaba ahí, tan real como mi dolor. Me dijo que no podía hacerse cargo, que tenía su vida planeada y que esto no formaba parte de ella. Se fue dejándome sola, más rota de lo que ya estaba. El tiempo pasó, pero la angustia no se fue. Mi novio seguía ajeno a todo, siendo dulce y cariñoso, haciéndome sentir aún peor. Cada gesto de amor me recordaba cuánto le estaba traicionando. No podía dormir junto a él sin sentirme un monstruo. Me estaba desmoronando. No podía seguir ocultándolo, pero tampoco podía decirle la verdad. Todo era un círculo de desesperación del cual no encontraba salida. Pensé en mantener el embarazo, en enfrentar las consecuencias de mis acciones. Pero cada vez que imaginaba el futuro, todo se volvía negro. No podía hacerlo. No podía traer al mundo un hijo fruto de una mentira. Me aterraba la idea de verlo a los ojos y ver en él el reflejo de mi infidelidad. La decisión comenzó a tomar forma en mi mente, aunque me negaba a aceptarla. Pero sabía que era la única salida. El día en que fui a la clínica fue el más frío de mi vida. Me sentía vacía, como si caminara sin alma. Recuerdo cada detalle: las paredes blancas, el olor a desinfectante, las miradas de otras mujeres igual de perdidas que yo. Me senté en la sala de espera, sintiendo que el tiempo se congelaba. Mi corazón latía tan fuerte que pensé que todos podían escucharlo. Cerré los ojos, rogando por fuerza, pero no había nada que pudiera aliviar el peso de mi decisión. Cuando todo terminó, sentí un vacío indescriptible. No era solo físico, era emocional, era espiritual. Algo dentro de mí había muerto. Volví a casa sintiéndome menos persona, menos humana. Me encerré en el baño y lloré hasta quedarme sin lágrimas. La culpa me devoraba.
No podía mirar mi reflejo sin sentir odio. Había cometido un error tras otro y ahora debía vivir con las consecuencias. No le conté a nadie. Guardé el secreto tan profundo en mí que comenzó a consumir mi existencia. Intenté seguir adelante, fingir que todo estaba bien. Pero no podía. Cada sonrisa era falsa, cada palabra era una mentira. Me aislé de todos, incluso de mi novio. Él no entendía por qué me volvía distante, por qué me negaba a sus abrazos. Quería contarle, pero sabía que no me perdonaría. Y yo no podía soportar perderlo también. Pasaron meses, y el dolor seguía ahí, constante, silencioso. Cada noche soñaba con el bebé que nunca conocería. Me despertaba con el sonido de su llanto, solo para darme cuenta de que estaba sola. La culpa no me dejaba en paz. Me consumía desde dentro. Empecé a cuestionarme todo. ¿Quién era yo? ¿Cómo había llegado a esto? La persona que solía ser estaba muerta, reemplazada por alguien rota e irreparable. Un día, mi novio me encontró llorando en silencio. Me abrazó sin preguntar, sin exigir respuestas. Ese gesto rompió algo dentro de mí. Quise confesarlo todo, liberarme del peso que cargaba. Pero las palabras no salieron. Tenía miedo, miedo de que su amor se transformara en odio. Así que guardé silencio, atrapada en mi propio infierno, esperando un perdón que nunca llegaría. La vida siguió su curso, pero yo me quedé estancada en el pasado. Nada me hacía feliz. Todo me recordaba lo que había perdido, lo que había destruido. Me miraba al espejo y no veía a una mujer, veía a una traidora, a una asesina. Mi reflejo se había vuelto mi peor enemigo. Intenté escapar, pero no hay forma de huir de uno mismo. La culpa me acompañaba a todas partes, como una sombra perpetua. Decidí buscar ayuda. Asistí a terapia, esperando encontrar redención. Pero incluso ahí, no podía hablar. La vergüenza era demasiado grande. Inventé excusas, historias incompletas. No podía admitir lo que había hecho. Ni siquiera podía decírmelo a mí misma sin odiarme. La terapeuta me miraba con compasión, pero yo solo sentía desprecio. ¿Cómo podía alguien entender mi dolor? El tiempo ha pasado, pero la herida sigue abierta. Sigo con mi novio, fingiendo una felicidad que no existe. He aprendido a sonreír aunque por dentro esté rota. Me pregunto si alguna vez podré perdonarme, si podré vivir con el recuerdo de mi traición y mi pérdida. La vida sigue, pero yo sigo atrapada en aquel momento de confusión que cambió todo para siempre. Este es mi castigo, vivir con el peso de mis decisiones, cargar con la culpa de mi traición y la tristeza de una vida que nunca llegó a ser. Tal vez algún día encuentre paz, pero hoy, solo me queda el dolor y el arrepentimiento. Después de meses de silencio, el peso de mi secreto comenzó a afectar mi salud. Me sentía débil, agotada, como si llevara una carga imposible de soportar. Mi novio notó mi cambio, mi falta de energía, mi mirada perdida. Me preguntó una y otra vez qué me pasaba, preocupado por mi bienestar. Pero yo solo podía fingir una sonrisa y decirle que estaba estresada, que el trabajo me estaba sobrepasando. La verdad seguía atrapada en mi garganta, quemándome por dentro, pero no me atrevía a liberarla. No podía soportar la idea de verlo sufrir por mi culpa. Empecé a tener pesadillas recurrentes. En ellas, veía al bebé que nunca llegó a nacer. Me miraba con ojos tristes, acusadores, y yo no podía decir nada. Solo podía llorar, arrepentirme una y otra vez. Me despertaba empapada en sudor, con el corazón acelerado y un nudo en la garganta. Sabía que estos sueños eran mi subconsciente castigándome, recordándome lo que hice. Pero no podía escapar de ellos. Se convirtieron en una parte de mi rutina, una tortura nocturna que me mantenía prisionera de mi propio remordimiento. Mis amigos también notaron mi cambio. Me volví distante, evitaba las reuniones y las conversaciones profundas. No podía soportar sus sonrisas sinceras ni sus preguntas sobre mi relación. ¿Cómo podía hablar de amor cuando mi corazón estaba lleno de culpa? Me convertí en una sombra de la persona que solía ser. Mi vida social se desmoronó, y me encontré más sola que nunca, atrapada en mi propia prisión emocional.
En un intento desesperado por encontrar paz, busqué respuestas en la religión. Entré a una iglesia, me arrodillé ante el altar y recé como nunca antes lo había hecho. Pedí perdón, supliqué por redención. Pero el silencio de las paredes me devolvió mi propia culpa. No sentí alivio, solo más angustia. Me levanté sintiéndome aún más perdida, incapaz de perdonarme. La fe no pudo salvarme de mí misma. Decidí escribir una carta. Quería confesarlo todo, desahogar mi corazón roto en palabras. Escribí cada detalle, cada error, cada lágrima. Me sinceré como nunca antes lo había hecho. Fue doloroso, desgarrador, pero también liberador. Al terminar, contemplé la carta durante horas, dudando si entregársela a mi novio. Sabía que al hacerlo destruiría todo lo que habíamos construido. Pero también sabía que él merecía la verdad. Finalmente, quemé la carta. Observé cómo las llamas consumían mis palabras, mi confesión, mi verdad. Las cenizas cayeron al suelo, llevándose consigo mi oportunidad de redención. Me odié por mi cobardía, por no tener el valor de enfrentar las consecuencias de mis actos. Pero no podía soportar la idea de perderlo. Elegí seguir mintiendo, seguir cargando mi culpa en silencio. Con el tiempo, mi novio comenzó a hablar de formar una familia. Sus ojos brillaban de ilusión cuando mencionaba tener hijos, construir un hogar juntos. Cada vez que tocaba el tema, mi corazón se rompía un poco más. ¿Cómo podía pensar en crear una nueva vida cuando había destruido una? La idea me aterraba, me llenaba de ansiedad. Pero no podía decirle por qué. Así que simplemente asentía, fingiendo compartir su entusiasmo, mientras mi alma gritaba en silencio. A veces, me encuentro mirando a madres con sus hijos, observando cómo los abrazan, cómo sonríen con amor puro e incondicional. Me pregunto cómo habría sido mi vida si hubiera tomado una decisión diferente. Me imagino abrazando a mi hijo, viéndolo crecer, escuchando su risa. Pero esos pensamientos solo traen más dolor, más arrepentimiento. Porque sé que ese futuro nunca llegará. Lo arrebaté con mis propias manos. He aprendido a vivir con el dolor, a convivir con mi culpa. Me he vuelto experta en fingir sonrisas, en aparentar normalidad. Nadie sospecha el infierno que llevo dentro. He construido una fachada tan sólida que incluso yo misma a veces me la creo. Pero en el fondo, sé que nunca encontraré paz. Mi castigo es eterno, una herida que nunca sanará. Este es mi secreto, mi carga, mi cruz. Una historia de errores, de decisiones impulsivas, de consecuencias irreparables. Una historia de amor traicionado, de vidas destrozadas, de sueños rotos. Quizás algún día encuentre el valor para hablar, para enfrentar mis demonios. Pero hoy, solo puedo seguir viviendo en silencio, cargando el peso de mi culpa, esperando un perdón que nunca llegará.